Zida, d acu i txeddmeḍ akka-yi? Azul fell-am a tajaret. Awelha yes-agi-ni, ad sen-id-iniɣ azul fell-awen, i wid i ɣ-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen, ula nekkni nḥemmel-iken. Bɣiɣ ad wen-id-ssekneɣ, ama d argaz ama d tameṭṭut, tura ssewwayen akk. Ulac tameṭṭut neɣ argaz, dayen ḥefḍen akk takuzint, axaṭer tura tella l'internet i d-yesskanayen. Lḥemdullah, atan yewweḍ lɛilm ar wanda i nḥeṭṭer. Bɣiɣ ad wen-id-ssekneɣ amek ara ssewweɣ ass-agi-ni taḥbult n tmellalt. Ṭṭfeɣ-d 15 tmellalin, axaṭer lmeqli-inu yettawi 15. Ṣebbɛeɣ-tent, rẓiɣ-tent ar deg ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ iman-iw. Xedmeɣ zzit-iw ad yeḥmu. Yeḥma zzit-iw. Zzit-agi ad s-sxedmeɣ ciṭuḥ n zzit, nnefṣ n zzit tmurt, nnefṣ n zzit n Sango, ala xaṭer mačči d ayen i d-ikeffun ma tṣebbeḍ akka, yerna sɛant lguma, ad sent-sxedmeɣ zzit n Sango. Mi yeḥma mliḥ, mliḥ, mliḥ ara yeḥmu, ad tektilem 15 tɣenjawin n wewren ar dagi. Xedmeɣ 15 n wewren. Fin, mec daɣ i yi-d-inim amek-it, d aneɣdan. Wala wid i s-ixeddmen s farina, mi meɛna nekkini tteffɣent-iyi-d ay axir, akkagi i tent-nennum zik-nni. Mi tent-terwim s zzit-nni irekmen ar daxel dagi, d'ailleurs xedmeɣ taḍebsit n wesɣar, axaṭer ma d taḍebsit n ukamcun ad terɣ. Ad terwim, ad tmelḥem awren-nwen, ad tmelḥem timellalin-nwen. Mi tdehnem akk, mi tdehnem akk awren-nni, ad t-id-tesxelḍem ar dagi, ha-t-ah. Sxelḍeɣ-t-id irkel. Reggaɣ-tent s wagi akken i k-id-tteffɣent lhant. Ad teṭṭfem tin n la levure, ddwa n tmellalin i s-neqqar nekkni. Ad s-txedmem ar teṣfit, mačči kan ur wen-tettkurnur ara. D ayagi kan. Après, ad teṭṭfem lmeqli-nwen, mačči d zzit yeḥman ad s-txedmem, ah. Ad s-txedmem zzit asemmaḍ. Ha-t-ah. D zzit asemmaḍ ara txedmemt. Ha-t-ah, tebɛewt-iyi-d, ha-t-ah. Zzit asemmaḍ ara sen-txedmemt. Ha-t-ah. Semḥut-iyi, kerheɣ ṭṭayeɛ. Ha-t-ah. Ad sen-terrew tadimt. Semḥut-iyi ma ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ fell-awen. Ha-t-an. Ha-tt-ay tadimt. Ticki, ad wen-id-rreɣ s lǧawab. Ma tennam-iyi-d asmi akken ɣef tinat-agi i d-yessewwaɣ, la crêpe-agi i d-yessewwaɣ akka aɣrum uquran, i leɛnaya-wen semḥut-iyi, argaz-iw yettɛeggaz ad yerr les messages, ha-t-a ṣṣbeḥ-agi deg-s i d-yessewwaɣ aɣrum uquran, ha-t-a, ssewwaɣ-d, zdat i wackiwen n weɣrum, qqaren-as awackan n weɣrum. Iḍelli tuɣ-iyi-d yelli tayeḍ, ha-tt-a, llant yelli-d. Ur ɣlayit ara yerna, 17 euros i tt-id-uɣ yelli iḍelli. Nniɣ-as a yelli sɛiɣ, tenna-yi-d a yemma aṭas i m-d-yessutren leḥbab-nwen wid i ken-yettabaɛen. Ha-tt-a. Tuɣ-iyi-d imir tagi. Attan d tajdiṭ. Ha-tt-a. Ruḥemt ad d-taɣemt. Ha-tt-a. Ruḥemt ad d-taɣemt. Lidl, ay ur ɣlayit ara, aɣrum-is d les gâteaux. Tamtunt-is kif kif. Anwa i tt-id-idikubrin tagi? D mmi. D mmi i d-yennan a yemma, ami d-aɣeɣ tin i ara tessewwayeḍ aɣrum uquran, mi nettu d netta yeggar-d aɣrum uquran, d'ailleurs netta i s-yesḥefḍen mimi weltma-s. Ini-as ddunit-agi ta teqdem, ini-as iga yesseḥfeḍ kemmini, yesseḥfeḍ-as nettat. Ad wen-ǧǧeɣ lehna, ar ticki wen-id-sekneɣ taḥbult-iw n tmellalt, amek i d-teffeɣ.